Nan dam cio maw? Pathian nih thianghlim ah thluachuahnak lo pen lo kir leng cio ram seh. Atu laifang leitlun pumpi a nintertu cu Russia in Ukraine ram a kap timi thu a si kan zaten kan thei cio ding. Mirekhat Mirang ṭong ngai thei lotu hrangah siseh, tulai update kanmah thawn a pehpar mi ziang mi a um thei timi tu thawn pehpar in tawite kan helhkam cio vekin kan sim ta ding i cun atu ah thil a cang rero laimi a si tikah atu nazi kar sung khal ah tampi thu a thleng awk theimi um a si. Cun leitlun pumpi ah ziang a cang timi cu zumtu pawl cun Baibal sungah a nganmi pawl i ziang a cang rero timi hi kan zoh ringring dingmi a si. Khuadawk ram ah leitlun ram, rampi pawl, cun a bik takin Israel ram le America ram, rampi pawl ah ziang a cang i leitlun ah ziang thuanthu a cang timi kha kan zatein kan zoh ringring dingmi Baibal thawn kan khai khin kan khaikhawm ṭheo ding kha kan ṭuanvo a si. A hrekin leitlun thuanthu kan thelonak ruangah political leitlun politics ah ziang a cang timi kan theihnak tlaksam tuk ruangah Bible kan lehlinnak la tampi kan lehling sual ṭheo i Tadim ah hrekkhat in Saddam Hussein kha 666 ding tivek Stalin tivek pawl ti Mao Zedong tivek pawl kha sakolh a si ding tivek in ruahnak tla an rak sim ṭheo nan thei ding. I tufang ah ral a buai ro lai fang si kan zatein Ukraine ram hrangah thla tla kan cam cio pe. Ukraine hi Christian ram a si. Minung tampi Christian umnak ram a si. Ukraine ram hi Russia thawi ramri, Russia nih tlaknak ram ah a ummi a si. Christian ram ti theimi a si. Ti online status pakhat in sim vek sila za 77 lai hi sorry 87 lai hi Christian tiah an timi a si. Cun anmah ram ah minung pawl hi Ukraine hi Russia an si lo. Russia minung an si lo i 77 lenglo hi ra mamla Ukrainian an ti Ukraine miphun an si. Culo Russia minung pawl hi 17% hrawng an um tiah an si. An miphun hi million 43 hrawng an si. Khimi area European Northern European area hrawng ahcun Russia sangtu ram tum zet a si. Asinain ram fra zet a si. E, an thuanthu zoh sile zaangfak zate an si Ukraine pawl hi. Ram note kum note si. Independent hi Soviet Union timi Russia i empire an rak ti ṭheumi ram 15 lai Russia uknak hnuai rak ummi Second World War leitlun ralpi voihnihnak hnuah i Russia uknak hnuai ummi a kekhuai ah khan tui 90 le kum 1991 December lawng ah independent ram a neimi an si tikah kum 30 ṭha fangte an si. Minung sisila cu nupi neih cu fang kan ti ke cu. Independence len ram an sinak kha a rei lo tikah an fra lai. Cun Russia thaw cun compare ding um loin Russia cu tangka tampi a nei, a lian ralkap tampi a nei. Cu tikah i Russia in a ngam i a kapnak a si. Ziang ruang a kap, ziang ruang a la timi cu tu Putin in a simi khal cu amah i a simi vek taktak a sim lo ding kan thei lo. Putin kha a at suak spei maw thei hlah. Ukraine ram a laknak cu an thuanthu tawi bik tu naite kan zoh sule Second World War leitlun ralpi voi hnihnak hnu ah hin Cold War timi um i cumi cu leitlun i ideological warfare ruahnak bang lomi communism le democracy timi leitlun pumpi ah ṭhen awi. Western civilization, Western ti Pathian zumtu pawl kan i Christian ram England pawl le European ram pawl le atu America pawl cun democracy timi uknak kha leitlun pumpi ah an lamtang in tuah vivo voi tiah India tla democracy si British pawl an rak uk kum reipin rak uk tiah ti. Sianan tu communism, socialism le communism cu line khat an si i China, Russia le North Korea ti pawl hi anmah line khat i um min si tikah leitlun ralpi voi hnihnak a cem tikah kum 1945 hnu lam ah khan Cold War an ti America le tui Europe ram pawl nasten doawknak kha. hmaiton ralpi an kap lo nain natein a sungmuril in ral politic doawknak kha um mi si. Cumi tikah ziang an tuah ti le cu NATO North Atlantic Treaty timi leitlun i ralkap lamthawi pawlkomnak a tum bik kan ti men ding ti America pawl an tel i ram 30 lai a telmi an si. NATO timi cu ram tumpi a si. Cumi NATO ram tumpi pawlkom cak bik hriamhre a bik kan pawlkom NATO i pawlkom nak cu ziang ruangah a si ti le cu himi leitlun ralpi voihnihnak voikhat voihnihnak a suak vekin leitlun ralpi suak nawn lo dingin ralkap lam thazaang cak zetmi pawlkom pakhat an dinnak a si. Cumi lakah ram 30 an um i cumi ahcun tui Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, the Netherlands, Norway, Portugal, Portugal, England pawl, United States pawl, cun NATO lam a bom zomtu pawl cu Greece, Turkey pawl maw, Spain, German, Czech Republic pawl, Hungary, Poland, Bulgaria, Estonia, Latvia, hi pawl ram 30 khi European ram pawl le tu America le Canada pawl khi komkhawm in ral lam ah pehtlaihnak pawl kom pakhat an din. Cucu NATO tiah an timi tampi cun ca zirmi cun an thei ding. Cumi ah khan atu hi Ukraine ram khi member ah lut ding in an tawlrel kum 1000 kum 20 hluan khat ah khan NATO khami leitlun ral lam i pehtlaihnak pawl kom tumpi ah khan tum bik ah khan NATO kha Ukraine ram kha tel ding in tu hi khuakhannak process an tuah rero lai fang a si. Cu tikah Russia pawl in khai NATO kha cu ziang ruang a suak ti le cu Russia le Russia dodalnak hi i suakmi a si. Second World Leitlun ralpi voi hnih hnu ah. Cutikah Russia nih a duh lomi cu Ukraine ram kha NATO i ram si ding ah a duh lo. Ziang ti le a ramri te si tikah NATO ramri a si le NATO pawl cun ram 30 pawl kha kan ram an lungkim tlangmi cu leitlun Russia maw China maw ram pakhat khat in kan ram in do sile kan zaten in do si timi kha lungkimnak agreement, covenant agreement, contract an sign mi si. Cu tikah khai Ukraine ram kha Russia na do sile tu cu member si hrih lo. Tu cu member tluk ah an hrek ahcun kan member tluk a si an ti legal in member si hrih lo nain Ukraine kha NATO member a si le a cang sile cu Ukraine ram a tham sile a kap pang sile cu NATO pawl in kanmah in kap si ti an lak te legally declaring war ah cang ding i cumi kha Russia na duh lo mi si. Cutikah tu a timi cu tu hi Russia Ukraine ram ka do lo ding. Ukraine ram sung i ah khin ti ti nisuanak lam Russia ramri hrawng ah khin miphun malte anmah Russian minung pawl tla nam cumi pawl kha independent ka pek ding a si tiah a ti. Asinain mizan i tu tiang i a kapmi kan zoh seh Ukraine ram pumpi ah khan vanzam in a kap i cumi kha kan hmuhmi a si. Cun tu himi hi hrekhat in leitlun ralpi voithumnak a suah phah thei pei maw tiah an ruat i ṭihnungmi cu yang si ti le cu yang a suak thei ti le cu tui NATO pawl in tu NATO Secretary khal in tu nai te khal an simi tu hi thaisun ah ani European ram cu tu hi zan lam a si thlang i thaisun ah ti meeting kan to ding i ziang ti next step tiah ke kan kar ding timi kha an sim i si. NATO pawl in Russia an kap sila cu Russia le alliance pawl khan NATO pawl an kap le cu NATO cu leitlun ram 30 a pehtlaimi hriamhrei lam a cak bik pawl America, Canada pawl le British, German pawl, Ukraine ram pawl hmuahhmuah cak bik pawl kha tel in a si tikah an nih tu Russia lamṭang pawl cu zo pawl an si ti le cu tu Tui Russia lamṭang pawl cu China le North Korea pawl an si. Cun Russia ram rak ṭan ṭheutu ramri pawl khal in tu cu tui Russia in Ukraine a kamhmi cu zohhmanh dinpi tu tu tiang cu an ei hrih lo. Cutikah a cang theimi cu Russia kha natein kap awknak a thleng kei maw timi hi tu hi ṭihnung za a si. Sinain i tu tiang ahcun Ukraine ram kha Putin a simmi cu a neh duhmi cu Ukraine ram hi NATO member si lo dingin pakhat a duhmi a si. Pahnihnak Ukraine ram ah demilitarization timi cu Ukraine ram hi ralthuam thawn kan hrangah Russia hrangah ṭihnung thei ding khuapi ralthuam um lo ding khan a duhmi a si. A umzia cu amah i control nak hnu ah ziang Ukraine, Ukraine ram hin anmah ideological an khuaruahnak lam ahcun communism an pom lo i Western i democracy ruahnak sawn kha an pom ruangah a si. Cu ruangah cun tui England pawl le German pawl le tui American lamtang a si Ukraine kha. Hlan ah Soviet Union timi ahcun ti Ukraine hi Russia kut hnuai ah tu san ahcun Russia ti kan ti a hlan ah Soviet Union ti an rak ti Russian Empire ti ding khop si ram hlei nga lai komkhom rak ukmi kha. Cumi hnuai Ukraine tui Russia hnuai reipi rak ummi kha an luatla zi an ngah kan ti ke cumi luatla zi an ngah hnu ah khan Western Russia lam kop nawn loin American lam a kop British England lam pom a kop sal tikah khan cumi cu kanmah Russia hrangah himi Ukraine ah NATO member an cang sile kan hrangah ṭihnung thei hmailam ah ti ruangah khan tu kha an kamnak bik cu a si. Cutikah tu kha khuasung ah Russia Ukraine ram sungah an meithal thawn ralkap tank thawn vanzam thawn a kap zo i sinain Ukraine capital tiang kha a lut in tu hi ziangtluk tiang in a zate in 100% control pe mu timi hi cumi cu sim thei a si lo. Cun NATO pawl khal in simmi cu tu hi next step ziang tin kan lak NATO kan ti tikah NATO tu NATO mu cumi cu North Atlantic Treaty timi a si. Cumi ahcun tu American khal an tel Canada kha British pawl German pawl khan tel ṭheh mi cumi pawl khan tu hi American in amah lawng in tu thusuhnak ah American a kap pe maw tiah ruahnak nan nei. Suhnak cu tu pawl tampi an ti asinain American in amah te lawng a kap lo ding. A kap kha silen atu i ti NATO in an kap ding i NATO cun North America North Atlantic Treaty timi in cu ralkap hi pawlkom tum bik leitlun a cak bikmi pawlkom tum bik a si tikah ram 30 pawl in Russia kha an kap sile Russia cu a cang ngam ding cu zum um lo. Cun China khal a cang ding cu zum um lo ziang tile himi international UN a pom zomi rampi pakhat sungah tui zianghman thu um loin a thu atu simi pawl kha zohhmanh an pom sak lo tu tiang ah cun ramdang pawl in Russia ram hrangah security hrangah ṭihnung a si Ukraine ah himi NATO pawl le Western country pawl an lut i hidawk ah ralkap thawng thaw in um sal cu kan hrangah security hrangah safety hrangah si tiah a simi pawl kha zohhmanh an pom lo anmah Russia ruapi ṭha pawl hmanh an pom lo mi si. Cu tikah hi Putin hin ziangtluk tiang in himi hi aa lak taktak a tum sile cu napin ral a buai themi a si. A hnuk a hnukdawk a sal sile tu tiang khal kha UNO khal in British pawl khal in sile leitlun America ka ram pumpi hmuahhmuah in stop now caw law la kir sa law na ralkap kha kir sa law calo sile na hrangah ṭihnung ding tiah na stand warning an pek i te economic sanction khan tuah sanction phunphun an tuah i cutin tu hi warning thawn na stand tan lai fang a si. Cu tikah ziang cang ding ti hi kan zaten kan thei lo. Ukraine thuanthu kan sim sal se Ukraine hi hla lai BC san lai sin miphun rak um zami mihlun zat an si. Kan i Chinmi pawl ta zalai tlang kan um kan timi khi thuanthu kan zala kum za kum zahnih fang kan si ti. Ani Ukraine pawl BC san lai khe na civilization reipi nei min si. Asinain vanduai thlak takin an thuanthu ṭhalomi cu leitlun ah ṭhalo ti cu vanduai thlak takin cu independent tlan rak nei zo kum thong kha zakua le ti ti hleisari ah tla lualaci an rak nei zo nain a hnu ah ramdang in an rung uk sal. Cun khi kum thong khat zaruk le 49 lai khla khin a hmin dangdang an rak nei khi na AD kum thok pek te sin AD kum zariat le 82 lai ahcun Kevin Rush tiah an rak ti. Kevin Rush pawl khan Mongol pawl in an rak do an rak nei. Cun leh hnu ah ram an run ti Cross Hegemony ti vek tla hmin an rak nei ti ram hi phunphun hmin an rak nei. Cun Ukraine People's Republic timi cu kum thong kha 17 First World War leitlun ralpi voikhatnak a cem tik hrawng ah khan ram an rak nei nain independent ram an rak nei nain leh hnu ah Second World War rung suah tikah cun cu ti ti Russia ram hnuai ah kut hnuai an rung lut la lai tu hi Russia Soviet Union pi a kekkuai tikah khan kum thong ka zakua le 91 nak khan Ukraine ram hi independent ram an run ngah sal mi si. Billion 43 hrawng minung malte tisala ci Kawlram tluk hrawng Kawlram mitlung tluk hman an um lo kan ti ke cu million 43 cu Kawlram kha 50 le ti kan kim zo ti mi population an ram cu kaupi asinain mipum kha an tam lo. Cun tu hi ti anmah Western pawl in an bawm rero lai fang i asinain tu himi ruangah hin Nasten ralkap nak cang thei Christian tampi umnak ram a si. Cun hitawk i kanmah Southern Baptist Missionary khin ah kan nei na rawngbawltu kan nei. Hitawk i Middle East Muslim pawl siseh Russia ram ah rawngbawlnak hlah center pakhat si Ukraine ram hi Christian ministry na state tuannak hitawk area hrawng ah former Soviet Union ram pawl nih Christian rawngbawlnak center pakhat si. I kan zoh ring pei thla kan cam ding i himi ruang ah hin leitlun ralpi voi thumnak tla a suak chih pei mu timi cu hrekhat in an ruat i thil a cang theimi si ko. Ziangtile NATO ka sim bet sal sale NATO i ram ah member a si rih lo nain member si ding in an tawlrel zo i Western ram pawl i rualpi ṭha a si. America pawl, German, Denmark, England pawl i rualpi ṭha a si. Sinain ziang vek tiang cang ding ti zohhmanh kan sim thei rih lo i Putin a reh deuh le cu a ṭha tla si men thei. At zual sinsin sila si hna zual sinsin ding si. Cun zo khalin tu cu leitlun politician pawl, analysis pawl in Putin i a mawh si tiah an simmi si. Ziang hman Russia hrangah Ukraine hi ṭihnung khal si lo, ralthuam lam kan zoh khal si len, Ukraine pawl nih huat suak khan si lo. An ram kum 30 fangte nupi neih cu fang kan ti cu hrekhat tampi tla cu nupi nei lo an um kum 30 ah maw. Cun ahcun kum no te lai si a ram khal hi independent ram ka tinak maw Ukraine cu miphun ke na civilization rei pian rak um zawn. Ralkap lam kan ti sile ani cu ralkap lam khla tah thiam ding um lo Russia pawl thaw cun te vanram hriamhrei khla ram no ten sila tiah Russia cu leitlun hmun ah China le Russia le ti American pawl cu top i military power nei min si tikah asinain a ṭhami cu Ukraine kha NATO pawl rualpi a si. NATO, America, British pawl rualpi ṭha a si tikah tu UNO Khalin Security Council kan na pin thu an sim. NATO Secretary kan tu zing ah thu sim zo hi ne Ukraine kan zoh men lo ding, Russia kan zoh men lo ding an ti a si. Kan zaten thlacamnak thawn kan zoh pe. Cu zumtu pawl cun leitlun ah san ne ta thlen tikah ral rumor cu ral le ral thawngvang nan thei ding. I ti ral tampi a umnak nan thei ding miphun le miphun ram le ram an do ring ti kan theih. Cu pawl cu san ne ta nak dingah khan nauhrinnak nak vek fang a si ding. Leitlun ralpi voi hnih a suak zo, ralpi voi thumnak zing tik a suak ding. Kanmah san ah si pe maw, kan fale san ah si pe maw. Dawak ding lawng kha hriamhrei tampi a ṭha sinsin tikah tufang cun dawak tikah zan kha zan ah rampi pumpat hman kha vutcam a cang thei ding hman kan si zo. Kan zaten vancung ram kai ding kan ready ding, leitlun ziang cang ti kan zoh ding. Din ten ei in ṭhangah ṭhabik hna kan ṭuan ding Pathian min sulanak kha kan tuah dingmi ṭuanvo kan ṭuan cio peo. Pehtlai in thu le hla ziang a cang timi fimvar tein kan nun ding a si. Fimvar tein u leitlun san thuan thu hi nikhat nu nikhat a cemnak ding a pan vivo thlang a si ti kha zate kan theih ding a thupi. Zumtu nau pawl thlacamnak in kan mang cio pe Ukraine ram ah zumtu tampi umnak tla a si. Cun leitlun pumpi dai tein Pathian thawngṭha kan sim thenak kan zaten thla kan cam cio ding. Nan thei dingmi tete ka lo bawmh thei ding sile hmailam ah caan ṭha pek thei kan zuam vivo ding. Nan zaten Pathian thluachuah lo pen. Ziangvek leitlun ah buainak harsatnak a um ka silen Jesuh Khrih ah lungawi hnangam daihnak thawi a nung theitu na sinak dingah thla kan cam cio ding zumnak thang sinsin dingin leitlun pumpi hnintertu COVID-19 1920 kum thong hnih kum 20 ah kan i 21 23 22 kum thumnak tu hi kan si thlang. Culai lakah tu ral European ram ah ral na sten ka awknak a um. Cuna Kawlram chungah buainak kam kan i Chinmi pawl hrimhrim thla buainak na sin kan ton tikah thla kan cam sinsin peu, Bible kan share sinsin peu, kan umnak ka ran cio ah zumtu unau thawn kan pawl ka mu sinsin peu. Cak sinsin Pathian Jesuh ratnak a nai sinsin ti kan zaten kan thei cio ding ka zum. Rawngbawlnak ah cak sinsin ke kan ka ring thla kan cam sinsin ding zumtu kan duhdaw sinsin ding Khrih hrangah kan ṭuan sin Bawipa na ratnak ding kan timtuah si tiah a rat salnak ding timtuahtu kan tel ve kio. Cumi kha ka lo sawm deuhmi si. Kannih hrangah cun zumtu rang leitlun ralpi buai kha sileng wow praise Lord Pathian a ratnak Jesuh Khrih ra zaang ti kha thla kan cam ring si. Nitin ten Bawipa tisun na ra kei maw ra ula ka duh sawn kan ti ring si. Asinain leitlun ah hnaṭuannak a rang bawk kan bawl thenak caan ṭha in pek hrih si cun praise God lungawi ten caan ṭha kan me Pathian kan rian hrih ding si. Khui tawk ram nan khasle leitlun ah hin hi ral sum le law leitlun thilri pawl hna hin ziang hmanh thinlung helhkam tlak le thinlung bang tlak um lo. Ral cu a buai thok lam sining leitlun san cem tikah ral pumpi leitlun thuanthu um dah lomi ral a um lai ding ti kha sim ciami Armageddon War. Wow! Rang kha tiang thisen luang ding timi kha thisen luang tak ding ti hnakin cutluk in a tammi minung an thi lai ding. Leitlun mi then thum i then hnih minung an thi lai ding timi kha Bible chungah sim ciami a si. People will die. Na nang le kei ready to go heaven. Zumtu na pawl, na pi na fate, na unau sungkhat, na rualpi tha. Zumlotu nen tiang Khrih Jesuh leitlun rat sana timtuah ding kan zati kan si cio. God bless you. Bye bye.